حتى خطاب اللي هو مدير دار الشباب في تندا وراه ينشط في جمعيه وبالمناسبه راكم مدعوين عنده يوم السبت لو 23 مارس عندنا جيملاج توأمه شبانيه ما بين المؤسسات الشبانيه و فيها سميناها تظاهره ثقافيه باش نحتفلوا ب جوج صوالح هما 21 مارس اليوم العالمي للشجره و 19 مارس اللي هي عيد النصر درنا منافسات رياضيه وثقافيه ما بين الشباب مرحبا بكم مرحبا بكم سي سفيان تكفى من المليانه وراكم كنتوا تحدثوا معاه عن يعني الفاكهه اللي موجوده في هذيك المنطقه اللي هي حد الملوك كل راكم طالبوا باش يزوروا المنطقه ما يعرفوش المنطقه ان شاء الله تكتبني غير ان شاء الله وين انت تتحقق ياك صحيح عندنا سيد احمد بن شريف كاستيلون ياك شلف دونك راني عند تعريف اللي هو هذيك في شحال اللي اسسنا الريزو في الحقيقه رانا نوصلوا مع بعض عندنا سي غريسي ياك جاينا من الشلاله ولايه تيوت تيوت نعمه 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 ها مانيش عارف شي حاجه اللي راهي لازم هو كذلك راه في جمعيه التراث ها في هذه المنطقه عندنا سي كمال محمود منشط بوسمغور كلكم تعرفوه بوسمغور وان شاء الله رانا مبرمجين باش نعاودوا نعاودوها ان شاء الله راكم موافقين نتحدثوا عليها ان شاء الله سي موسى زنداري هو عضو يعني في الجمعيه جمعيه ابحاط عندنا السيدة دحماني مسعودة كذلك عضوة في المؤسسين الأولين تاع الجمعية عندنا ميموني وردة الزهرة هي جامعية وفي نفس الوقت تنشط في الفرع
الشباب في الجامعه كارمان. عندنا سعيده دام اللي هي الكتيبه تاع الجمعيه في نفس الوقت راهي معلمه، هي بيولوجيست بحقيقة. صحيح ولا؟ راهي تقرب بحال هكا. عندنا مسلم بن تنبي عضو في الجمعيه. أنيسة وهراني ليلى كذلك رحبوا بها في الجمعية. سي طيب سي طيب الوطني هو ممرض ياك وحاليا ينشط في البلد. سي بوبكر ميموني والأنيسة شهر راه في انتظار الجماعة راهم لاحقين تاع ولاية الأهواء، الجماعة اللي جايين من سيدي بوزيد تعرفوهم الجماعة يعرفوهم، سي بومدين محمد وسي سعودي أحمد راهم بطريق إن شاء الله يلعبوا إن شاء الله. يبقى في الناس أخرين غادي يلتحقوا على بالكم بلي في التعليم اليوم يسنيو لوبي كاين اللي يطلبوا العفو يعني يلتحقوا. هنا نبداو في العمل تاعنا وحسب الجدول برنامج ربما ما عندكش اسئله انت عندك برنامج اللقاء تاعنا اليوم بنحول ربما الحوصله عن ما قامت به الشبكه اللي هي ان شاء الله كبرنامج النشاط في المستقبل كذلك وضعية اللي هي في الآن الشباب عرضوا كلهم للشبكة منذ تلقى يعني في 2008 2008 لا كرياسيون دو ريزو nous a permis beaucoup de choses. C'est pour les marins qui ont a permis d'abord d'approfondir les liens. Ce réseau a permis d'approfondir les liens entre les différentes associations au climat à vous, le réseau aura échoué mais le climat a une différence. نمشوا للغوات جلفة غردايا يعني للأسف اتصلنا بهم ما ربما ما يكونوش حاضرين معنا ولكن المهم سي موسى نكلفوه بهذه المهمة في المستقبل باش هما أعضاء هذه الجمعية التراث يكونوا يشاركوا في الشبكة دابروفونديير لي ريلاسيون العلاقات بين الجمعيات ذات الطابع التراث يعني كل واحد ينشط في الميدان تاعو فيما يخص حماية التراث وكاين كثير من التراث الجماعة سواء التراث المادي أو غير المادي ماتيريال إيماتيريال نشوف مثلا لما نمشو هذه أون ريبيتي بليزيور فوا كل ترافيرس لو بيي أون لابريسيون داتر دون أن فاست موزي أسيان أوفير يا با أون ريجيون كو ترافيرسي أون ألجيري يا با أن أندروا أو vous ne découvrez pas de sites historiques ou archéologiques. Non, elle dit ma parole. Même si on a le Djanoum et le Ksor, c'est merveilleux comme patrimoine. C'est merveilleux comme patrimoine. Bon, il y a beaucoup qui le connaissent, qui l'ont découvert. Malheureusement, le réseau Terna, on a bien démarré. Il y a beaucoup d'associations qui se sont essoufflées. Yani, à Zaman, il y a des irades qui sont et c'est ça, je crois, le problème. Le problème de toutes les associations. Alhamdulillah, notre association, j'ouvre une parenthèse, nous faisons la pause. L'association Arabat, alhamdulillah, ce que vous voyez là comme membre et tout, il y a même au moins la réunion de tous les membres, sinon la liste, elle est longue.
Ce n'est pas le cas pour toutes les associations. Il y a beaucoup d'associations qui nous ressemblent, qui sont comme nous, où il y a beaucoup de bénévoles. Tout le monde est bénévole. Personne ne reçoit le moins de sous. Alhamdoulilah, nous nous suffisons matériellement. On n'a pas besoin d'être rémunéré. Toutefois, s'il y a un projet ou la haja, avec Hajjafa. Mais pour le moment, c'est tous ces bénévoles. Et ils répondent présents, le sourire, bâcle, autour de la table, autour d'un café. De temps en temps, un membre de l'association. Mais c'est à mettre à l'actif de l'association. Ce n'est pas tout. Nous ne sommes pas le démon ou la hijma à la fichier. Nous voulons que les étiquettes d'être tapé à l'imètre torate, historique, archéologique. Ce n'est pas une association de quartier. Mais une association de quartier. Mais du pays de tapé à l'imètre de l'Hey. أو يضلي على الكهرباء أو يضلي على رفع كما أقول لك المشروع الكهرباء نحن نبون دي زوردور ولا حاجة أخرى نا الحمد لله نترافايون كما أقول الواحد نقول نترافايون هذاك لي بيير لي بيير نو بانر با حنا نوفوزون با لي سي بيير يعني سي تري تري امبورتون سكو نوفوزون سي مون يعني حاجة نبيلة رانا نخدموا فيها نزوريون سويتي يعني مع المحيط ترافايي افيك لونيفرسيتي ليتوديون سونسيبيليزي هاد الناس سونسيبيليزي سور لو ليستوار سور لو ليستوار مالوريزمون يا با ديرو الجامعة نهار وليتو يقول لك وي رانا مستعدين نساعدوكم نخدموا مع بعض اون في كونفونسيون نديروا ان كونترا نخدموا مي من بعد حتى هما جو سي با سي دو او فاكتور بون دونك سي سان دي با سان دي بون با دو لاسوسياسيون مي سان دي بون دي زوتر بارتي اوسي هادي واحد دونك يسافر لوريزون يسافر لوريزون مالغري لي مويان Donc insuffisant, insuffisant, il essaie de parce que le réseau est un mémoire. Et nous comprenons que pour les Sarah, le théâtre européen, même le bain de fréquence à les réseaux, t'achèves. Même le bizarre, théâtre européen. Ou vous faites l'actifier l'appel, le dernier appel, il y a un chèque qui fait une petite mourir avec Inch'Allah, l'appel est à Thierry, t'as 10 000 euros. هذا يتكلموا باش يشجعوا لي ريزو في تسجيل لي مونف دي ريزو مثلا جمعيه نقول مثلا ديوت دار مشروع ولكن لما يحط في الكونتكست باللي راه عضو في ان ريزو دون لو كاشي سي لو باتريمون تكون عنده نقطه اضافيه بارابور اون اسوسياسيون qui ne fait pas partie d'un réseau. Donc, ils sont en train d'encourager actuellement le réseau. C'est une bonne chose. On aurait souhaité, venir à l'issue de parenthèse, j'aurais souhaité, on aurait souhaité, Timarana, que les associations, les rambons, fassent gagner des appels, c'est-à-dire des dossiers. Et sur 10 dossiers, peut-être, il y aurait 8 ou 6 qui seraient acceptés. Ça, c'est une très bonne chose. Pour le réseau. Malheureusement, j'ai demandé à Alexis, il ne l'a pas fait. Mahmoud, je ne sais pas, il ne l'a pas fait. Donc, il y a Tiaret et Aïdef. Alors, ça, le réseau, hein? L'ambassade. Pardon? T'as l'ambassade, ouais, t'as l'ambassade. L'ambassade a lancé deux appels. Ouais, t'as 5 000 euros, ouais, t'as 10 000 euros. Hein? Là, là, France. Là, l'ambassade de France. Pardon. On va donner la parole à quelqu'un, à chacun, et chacun aura le droit d'apporter son avis. Pour la question.
كما قلت حنايا سي لو ريزو سي لو سيت ايتي اكتيفي سي لو سيت ايتي اكتيفي يعني كما تقول لانفورماسيون سي لي بارتي ا ترافير تو لي مون مالوريزمون لو سيت ني با فونكسيونيل وهذه رانا نبروفيت معها هنايا باسكو انا كوم جو سوي سيغ لو بيرو جو مي كوني با في السيستيم انفورماتيك اي فو دي لا فيريت ا بار لا سيزي دو تكست حاجه اخرى La prochaine rencontre, je prends la parole de l'Israélien. La prochaine rencontre, il y a de la mission, il y a des petites formations informatiques. Oui. Donne-nous à la fin, donne-nous deux heures de formation, prenez deux petites formations. Parce que j'en ai vraiment à la fin de la présidence. على مون افي الواحد يكون عنده الانترنت سي تري فاسيل باسكو تي بيرمي وي فاسيل باسكو دروك اكتيلمون فو زوبريكو في ويندوز دوز ان بيكو هاكا فو زوبير فو زافي تو لي زوتي اون كونفيكور كاين سو كون ابل كاين لوجيسيال دو ميساجري في ويندوز يسموه اوتلوك هذا عاودك هذا وزابي وزوبر زعما كل واحد عنده ان بواط عنده ان بواط دو ميساجي تحلو ان بواط حلوها وين ما بغيتو حلوها في ياهو حلوها في هوتمان حلوها في جوجل حلوها وين ما بغيتو ان ميساج وزابي ان بواط هذا غادي يسلم ثاني بخاطر في اوتلوك وكونفيغور اوتلوك ندير لك الشغل تاعك في اس مومون لا ولا ما بلي بيزوان دو ريان فاير فهمتي كي تجي تحلي الميكرو كي تحلي الميكرو تاعك تحلي اوتلوك الميساج قاعد تبغي تبعثي تريبوندي ريبوندر ديريكتو من اوتلوك تريبوندي هو يبعث ستادي سان نيسيسي او كريم فورماسيون سان نيسيسي ان بريالاب سي اوفري ان بواط ولا بواط لا كان ما تعرفش تحلوها في السيمينار اللي نديرها كنقول لك 15 اون بو كل واحد نعاونوه ويحل لا بواط تاع يصبح دونك سان نيسيسي ابسوليمون ريان ديتو فهمتي اللي نضرب C'est-à-dire qu'il n'est pas nécessaire d'avoir des connaissances très très étendues à l'informatique pour pouvoir gérer une boîte mail. Renvoyer et recevoir. Et recevoir en temps réel. Parce que j'avais déjà attendu certains services, je m'attendais 8 ans, alors que le
je suis l'un des arabes. Je dirige un café littéraire depuis 5 ans, à aussi le littéraire de Romane, et toutes les semaines, chaque mardi à 14h30, il y a une conférence. Si le conférencier s'absente, c'est moi qui prends une place. Mais sans discontinuer, depuis 5 ans, on est là pour le con. Nous sommes là, comme la plus d'université, j'ai fait 5 conférences chez l'Inde. Et le franchement l'universitaire, c'est ça. Nous passons à Mouhal, la faculté de droit, la faculté de droit de l'Algérie, à Mouhal, la faculté des langues, etc., sans compter la bibliothèque concernant le 19 mars. C'est-à-dire, il faut aimer ça. إذا كان ما نحبوش هذه الثقافة ما يمكنش الإنسان يخدم. رغم هذا جو سوي أوسي أفيك سي أحمد في الكاستيلون تاع جيتانو جو سوي فيس بريزيدون دو لاسوسياسيون تاع بويرا ماشي تاع بويرا مي سي ناسيونال مي لو سياج تاع بويرا. لماذا؟ لأن أون إيساي دو سوفي تو سكون بو سوفي من لا كولتور أنجيريا مهما كان. جي إكزاكتومون سيت بروب. Je suis blogueur. J'ai 7 blogs, dire culture archive et revue. Dire vous dire 2007, j'ai construit qu'à l'époque. Tous mes bouquins, tout. Il y a des règles de vous dire est-ce que Mohamed Moudé est revue. Là, c'est ce qu'on voudrait que vous fassiez tous. Mais 2007, pourquoi? Parce que je n'ai pas parlé là-bas, que nous avons la possibilité de. C'est-à-dire qu'il n'y a plus de distance. Le monde est devenu un village. Un électronique village qui va être créé. Des fois, il y a peut-être pour lui maintenant de citer et vous le remercie beaucoup pour le thème qui a été donné sur le blog TAC. Ça nous a permis de terminer notre magistère ou notre doctorat. Ça me fait plaisir. Ça me fait plaisir. Alors, on trouve que la vie de la vie m'est racontée. D'ailleurs, à plusieurs reprises, on a écrit des. J'ai assisté à des salons du livre à Paris, à Bruxelles, au Touquet, vis-à-vis de la Fort Paris-Plage, au Pas-de-Calais, etc. Mais malheureusement, ici en Algérie, je ne sais pas ce qui se passe. D'abord, elle s'en fout, elle vous tire vos bouquins, ensuite elle vous oublie. Le salon du livre national, Monsieur le Speaker, Ronda, je vais chercher le couteau. قالوا لي ما عندناش كيفاش تكنيك وربي يبارك ما نتعرفش حنا شكون مدري سكو توت لي زاسوسياسيون تو لي مومبر با سولمون لي زاسوسياسيون مي تو لي مومبر من بريزيدون وهبط كاع يديروا دي سيت دي بلوك تاع مباطن دي بلوك يديروا دي بلوك راه مباطن ما كانش يعطيهم جوسكا 50 مو ولا 60 مو دي فوا جوسكا 2 جيجا سا ديبون دو كيما سكاي روك جون لي Il avait toute la possibilité de mettre toutes les photos que vous voulez, toutes les vidéos que vous voulez, tous les textes que vous voulez, aller sans discontinuer, vous pouvez aller qui même initial, submerger le monde de vos écrits. Alors, c'est hier, Issan, Haja Wahtabak, soyons tous les coups que hommes de culture. Nous devons le tapaha, nous devons le lire et aller dans sa même partie. الانسان لما يدير بلوغ لازم يديرو باتم معنى الكلمه وانت في تروب اتونسيون او فوت بالك سي طون الذهن تاعي ان طون كونسيلي اون بكري جو نيم با بوار دي فوت في لي بلوغ على لو ديون دو فرانشيز اسيي دونتري دون دي بلوغ اي و فيري ان شاء الله في حولنا كو توت اي اوكي ان شاء الله في حولنا بارك الله فيك Merci pour cette petite intervention. Donc, continuons et après il y aura, on ouvrira les débats puisqu'on fera l'état des lieux. Et de, donc le réseau a été créé pour quoi? Le réseau a été créé pour justement, qui me connaît aussi, pour essayer de renforcer les associations qui active chacun dans sa thématique, dans son domaine, et qui active isolément, c'est-à-dire seul. Il y a des gens qui ont été en train de se faire,
ذات الطابع التاريخي ولا الثقافي ولا وقاعد دون سون كوان ياك دون سون كوان عندو جماعتو تاع لاسوسياسيون واحد يجي 10 ما يجوش اي هذه شفنا هاد الامور صارية طرف كيما ساعة تكلمنا غياب طون رومبو شاك ولاية عندها تقريبا في 2000 اسوسياسيون اغري ما فوق ما فوق بلوس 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 النتيجة شوف تيارات العام اللي فات 800 جمعية الغاوة كاين بعض منهم اللي فهمتوهم اون جوستيس إناكتيف سيتادي هذه بداو بتصفية أولية صحيح بريمير سي فو فولي ابيراسيون سي il y a eu 800 associations. À travers le pays, c'est des milliers et des milliers d'associations. Pour le voir, il y a une le point de vue, là, mais je suis là, alors qu'ils activent peut-être dans la même thématique. Himayet al-Torah. Il dit Himayet al-Torah. Mais d'abord, on a dit Himayet al-Torah. Donc, Himayet al-Torah. C'est un sort, maintenant. C'est un peu de Jemaïa, un معزوم بوسمون وحده كيان وحده شلف وحده أي كل واحد نو كاش كنا نقول قلنا بفضل هذا الشباب هذه وزارة سيني الواحد من وراء بروشي الحمد لله الحمد لله عملوا عملوا في الوتيرة وهذه أعطى فكرة لكثير من الجمعيات باش يقلدوا الشيء اللي رانا عاملين به هذه صديق إنزون ils nous ont imités dans la dans l'initiative yeah, pour ne pas rester cloîtré entre quatre murs. Ce qui a avantagé et ce qui a permis l'obtention, bon, puisque là, nous avons bénéficié de deux projets pour que vous soyez au courant, informés, ONG2, la création du réseau, et deuxième projet, c'est le renforcement du réseau par les activités, les actions qu'on a eues l'année faite. Rappelez-vous, la formation des guides, la formation des guides, les journées archéologiques, et il y a eu beaucoup d'actions qui ont été menées dans ce sens. Donc, Chebet Ahmed, au niveau européen, au niveau national, le réseau RESAC est connu. Sur les 14 réseaux qui existent en Algérie, le réseau Terna a participé au séminaire international du Caire. Elle dit, M. Sewage, vous le soulignez, 14 réseaux, il y a eu notre réseau qui a participé au séminaire sur la société civile, le renforcement de la société civile. Donc, c'est pour vous dire que maintenant, il reste plus, bon, beaucoup d'associations n'ont pas pu suivre le rythme. Rappelez-vous, ici, nous avons convenu d'une charte. La charte existe. Malheureusement, la charte qui a été chanée, c'est le droit. C'est-à-dire, c'est du papier, ça n'a pas été concrétisé sur le terrain. Tu vas amener avec nous, on a chaque association, qui a chaque association tchèque, à la meuble, à même le meuble. Rappelez-vous, c'est Mohamed, même le meuble, à la pour chaque. Association, باش هذا الريزو كيما كنت تدرسها يتقوى باسكو الريزو منين يجي بالدراهم إذا ما جابش الاشتراك تاع الجمعيات ما ينجمش يتقوى ولا ينشر صحيح ما عليه إلا دا أن بروجي الشيء اللي رانا متبنينو يدي أن بروجي دونك لو ريزو بوكو في بور لا سوسيتي الميزة تروح تدخل الانستيتيوسيون هي الهيئات الموجودة صحيح الولاية ولا لا دراب ولا لا دار ولا كيلكو سوا لا ديريكسيون ريبريزونتي دون لا ولاية تروح تقول اودي تقول لك الكاتبة شكون من فضلك تقول اودي قول له الأعضاء تاع الشباب كي تقول الشباب ديجا صوميرو في تقول له الجمعية يقول لك راه شوف نكتب الجمعيات واش خاصك دونك فوي الشبكة أبوكو أبوتي صافي كلكو زاني كو زاكتيفون ياك اليوم حنايا وصلنا وين صافي أون أني
موقع حتى التظاهرة اللي باش ننسق النشاط تاعنا. كل واحد راه يجد، كل واحد راه قلنا نحلوا حوار، نفتحوا حوار، كل واحد هاي سي محمد يقول لك شرعي في عاطف، يقول لك هاش راني ندير، حنا في تياد هاش راني ندير، سي سيد احمد شرعي كثير شاكا. مي هذا كل ما راه يصرى داخل الولايات حنا ما على بالناش بيه. حنا ماذا بينا قال لك تكون شبكه على طريق ال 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 نهار اللي يروح منهم هذيك تروح منهم ديك لاروش باسكو سي فابوريان
en gaz. En gaz transistor. Alors, il prend des cavités creuses. Il suffit d'imaginer tout le Sahara. Il suffit d'un petit tremblement de terre. Rien du tout. Il y aurait des affaissements constants. Alors, tu as été une conférence à l'université de la faculté de droit et de l'islam. Il y a un professeur qui se dit être docteur. قال لي راك المسؤولين تاعنا راهم عارفين اش راهم قلت له نو ماهمش عارفين ils ne savent pas ce qu'ils font ils sont en train de vendre les lettres ماهمش عارفين باسكو الانسان اللي يدير هكذا انا نظن باللي راه ما يعرفش الحوايج الملاح لهذ البلاد اكسبتي ان مارشي باريل سا ما تو دير ils sont en train de nous saper de miner l'Algérie et c'est le cas de le dire. Élevez-vous contre ce qu'il y a là. Ne laissez pas passer des choses pareilles. Je vous le dis en toute franchise, avec les autres, avec l'association nationale d'Aïf.